памятника жертвам депортации, возведённом на въезде в город Карачаевск, автоколонну встречает народный поэт Карачаево-Черкесии Байдымат Кичерукова. Она очень боялась не успеть на эту встречу, но всё же приехала, чтобы лично поздравить и поблагодарить всех участников автопробега за эту акцию. Къолларына сауут алыр къарыулары болгъанла бары къазауатда, юйде къалгъанла сабийле бла къартла, анала. Ма быланы барын да джыйып, вагоннга джюклеп, Средний Азиягъа ашыргъан эдиле. Огъары Малкъарда джол болмайын, Глашланы сау элни баугъа джыйып, от салып кюйдюрген эдиле. Ол 44-чю джыл 8-чи мартда болгъан. Ёхтем миллетим, къарачай миллет. Андан да кёчюп келип, дагъыда ючюнчю кере юйюн ишлеп, былайда да къууанчда, тынчлыкъда, эсенликде джашайды бары ёзенле да. Амма бу ёзенле ючюн болгъанда артыкълыкъ барды да, былайын Грузиягъа къошаргъа. Ол уже факт, аны ары-бери да буруп кетераллыкъ тюлсе историяны. Алай болса да, мени тилегим, Аллах сакъласын мындан ары миллетибизни. Муну бла къалгъан миллетле кишиге да сынатмасын, кёргюзтмесин бу азаплыкъны. Амин. Ёлтюрюп къояргъа деп этгенле бизни ары. На физическое уничтожение, практически, степледе, къумлада, тюзледе. Талайыбыз да къырылгъан. Аллах барын да джандетли этсин. Биз бир-бирибизни тутайыкъ. Кёлюм бюгюн ма бу кюнча, бу джазгъы кюнча джарыкъ болгъанды. Не ючюн? Гитче Къарачайда джашагъан ахлуларыбыз ма бу сейир кийимлери бла, аламат умутлары бла ненча къычырым джолну айланадыла. Миллетге кёргюзе, эсине тюшюре бизни миллет сынагъан азапны. Я Аллах, ненча къычырым ётген эселе, ненча суудан ётген эселе, ненча кёпюрден ётген эселе, аллай бир игилик келсинле хар бир юйню, хар бир таулуну юйюне. Мени айтырым, эртеде да бар эди муратым, кесим да джюрютеме да, араба дейле, тыш къралда, машина демейле, араба джюрютеме да, сора былай бир чырыуладан къурап, бир араба этермеми, Гитче Къарачайгъа да барып, Нарсанагъа да барып деп тура эдим да, болалмады, ол муратыма джеталмадым. Но муратым алай эди. Ёлсем да, хоть бир кере бир къатышмай къалмам деп тура эдим. Но эшитгенимде къууандым. Учкекенчилеге къошулдум. Аллах бир-бирибизден айырмасын. Амин. Къошулуп, ала бла ма Учкуланнга, ата джуртубузгъа да барлыкъма. Бек кёп адам къырылгъанды миллетибиз. Мени атам анда Азияда нек къалыргъа керек эди, джан берип? Мен анда нек тууаргъа керек эм? Мен анда тууп, 30 джылны анда джашап, тилими билмейин нек джашаргъа керек эм? Энди 78-чи джыл къайтханма да бери, тилге да юренип, диннге да юренип, башха тюрлю къууанчым, башха тюрлю магъана, джашауну магъанасы башха тюрлюдю. Аны айтханым, къалай игиди джурт деген сёз. Аллах бизни барыбызны да джуртубуздан энди айырмайын, мингле джылланы джашатсын. Юйдегибизде къууанып джашайыкъ. Бу кюн айтыргъа да болмаз, но алай болса да айтайым. Къазауатда ёлдюле дейик да. Но бюгюн, бюгече да, кюн сайын ненча сабийибиз джан бередиле джолда. Бир къарагъыз бу джол къазауатха. Машинала алып беребиз сабийлерибизге. Къууанабыз, игиди. Алыргъа да керекди, джюрюрге да керекди. Но сакълыкъ джокъду. Бир къарагъыз, кюн сайын эки-юч сабий къуруп барады, арабыздан кетип баралла. Миллетибиз да аздан-аз болуп барады. Келигиз, анга да бир сагъыш этейик, къалай этейик, не этейик? Бир къарагъыз. Джаш юйдеги къоймайын, сабий къоймайын кетип баралла. Аны ючюн мени айтханым, кёп иши, ма бу сиз тутхан иш да игиди, но ма ол ишге да бир къарасагъыз, бир джан аурутсагъыз дейме. Билмейме, джолда былай лежачий полицейскийле, мисал, хар километрден, хар 5 метрден. Ансы мадар джокъду, этер мадар. Тил ангыламайла. Ёткюрле былай, менме деп айланалла, талай сабий. Ну, болмайды алай этерге. Джандетли болсунла кетгенле, бизни къоюп кетгенле. Мындан ары джыламайын джашайыкъ, бир-бирибизни сюйюп джашайыкъ, муратларыбызгъа джетейик. Ма бу сейир кюн, джаз кюн, чагъып болгъан ариуду да, ма алай ариу болсун ич дуниябыз, ич халыбыз. Сау болугъуз. Так, Байдымат. Былай бир-эки назмучукъ бир айтыгъыз. Не болса да. Тутуп къойдугъуз а. Къарачайны. Ма былай бир джырлай билмейме, но Айт. Айтайым кесими биринчи джырымы, Аида Деккушева джырлагъан эди гитче заманда. Сизде джашайды бусагъатда. Сюйсенг, сюй мени, сюйсенг, тюй. Эркинсе джуртум, неге да хаман да сынап, сынап бил мени, къыйын ишлеге джеге да. Сюйсенг, тюй мени, сюйсенг, сюй. Бек эрке ёсген къызынгма. Бир кюн абынып, ачы джыласам, ана джылыуну къызгъанма. Сюйсенг, сюй мени, сюйсенг, тюй. Терслигими уа кёлтюрме. Не бек тепсенг да, багъалы джуртум, ёгейлик этип ёлтюрме. Не бек тепсенг да, багъалы джуртум, ёгейлик этип ёлтюрме. Джырчы болайым деп турама. Наконец, автопробег въезжает на главную городскую площадь. Спешившись, участники автопробега отправляются на прогулку по Аллее Славы, где висят портреты героев Советского Союза и России, а также знатных людей Карачая. По правилам автопробега, главная машина всегда едет впереди, другие не могут её обгонять. Но в Карачаевске к колонне присоединяется игрушечный джип, лихо управляемый юным автомобилистом, которому позволено вести команду вперёд. Проехав через село Каменномост, автопробег останавливается у замкового камня Къадау таш, который когда-то карачаевцы почитали как оберег. Ма бу Къадау таш деп хар джырда, хар назмуда, хар алгъышда айтылгъан этеди да. Мен ма бу сейир хапарны айтайым. Ма былай хылымлы джер эди. Келирге ма бу батмакъладан, ташладан, атылгъан ташладан адам келип, къатына кючден-бутдан сюеле эди. Ма бу уллу ишлени биринчи ташындан башлап ким салгъанын, кеси къалай ишлегенин мен билген этеме. Не ючюн мен да ма алайда атлауучлада бир ташчыкъ салгъан эм, кесими ташчыгъым да турады алайда. Сылпагъарланы Буняминни джашы Магомет, сизде Ючкекенде джашайды, анасы, ата юйю андады. Кеси ол БСК-ны тамадасы болуп ишлейди. Ма ол адам ишлеген кеси, джюрек халаллыгъы бла, миллетге иги болсун деп, ма бу тарихли джерни ол ма былай омакъ, адам сыфатлы, чырайлы этгенди.